youth leader da, Beisumpuikam gu. Pa ne pe gu introduction ze na ka rang ai u da. Zene game ge, apau tournament gu lei ze pa briefly heu ze tew ai u, mâ rang ai u. Misui da, a ya wangbe zene a zi ne Tumbui Disong, Beisumpuikam Youth President, zai i ze da, pau zene namai anui pa, kelo ge, anui ntha ze, organize ze BBC Council, PCI, anui ne program tew pa kai lu ze youth me heru lu ze, Women's Society teri ze, kelo lungge, nra tew ne ze hereu ze, pe miki misongga ze, India lungge bam di lei, kane lu ze nlame tat ge, wangge bambe ziegene, namai, hera ka'nggiabe ziegene, anui taige. Mâ zu tewneibe, kachai tewneibe gabe ziegene, aige a gu youth me zu organize tew lu ze ntha ra, tewbi luge a gu council me lei ze support pei ai, zaine youth me zu, zaine student me zu, tew ze anui ntha wang lei. Kacheube anui tewbe ze, anui ne tew aibe ze, anui ne hename ringting ge teleu nchi aibe, kacheube game and sport gene mak zai tew dau lak dibe ziegene anui youth me, anui ne wang lu ze, heki lu ze, council zu anui ne pie da kie bi ziegene anui gu ta ze, namai a success tew ze, luai mak rei kane su anui success tew lamui lei kacheube misui sam, anui ziemme nam ge, peize aram Beisumpuikam ne footballer, ziemmena keki pa ku lei kacheube i kanumbe bam de lei kacheube namai gu tournament gene. Apau peu lungkeu hang di da, zaine mâ tewbe leine ge, ngka penui ze smart gene mâ ta tew ze lamui lei kacheube, aize i ne pe de lei. Misui da na. Aize Beisumpuikam gu sports secretary da, pa ne pe gu ta zai, pe gu details le rang ai u na ka. Misui da. Cameraman, na gu be program ibe tei wang di zene. Namai aige i, lui luak, mâ tew mak le, tew chi mak le su du, namai be lui gum society ge, chuna game and sports secretary kung lamui a zi ne lia tuibe da. Neme, Beisumpuikam. Chuna anui namai ai Beisumpuikam Super League, tew ze anui nrang ai lu ze ta tew wang da, namai anui team teleu lu team seruk lamui, nta wangbe ge team seruk teleu lu anui second round tha wang la lei, misui sang lei. Namai gum ze council me ne, namme pe ne, rakiakna Presbyterian Church and Baptist Church penai ne sponsor tew ze, like council plus, like society cham cham sponsor tew ze, anui aike tha wang na misui sang lei, anui hename zu, awakening, tew ze anui sports gene, through sports gene tew wang ra hangge tewbe ge, program tewbe ge, tew misang ze ntha wang di de lei, namai anui tew chi mak le du tewbe ge, haimena ne sui zua ra nggiabe ziegene anui program mi tew wang la lei, namai a gu players me na ka aige second round in tha su da tingchu gu, so gu aige tew chi mak le su ne referee sang de gu, misui sang lei, tew wangbe ge pei ze, mâ leine ge, nto ze, ra nggia ze, ra nga ze, zai anui public tewme na support gene i hang lei kacheube, da, to da. Thank you. Beisumpuikam Student Union gu president dagene, cheine, mâ kangkingbe bam gu, pa details ramme eu rang ai u pa ne. Okay, a zi ne rui bam da, zai, i ne Beisumpuikam Student Union gu president na ka, tew la da. Anui, kamai apau tournament organize tewbe ze, anui kinam ramme, lame te lu wang kam. Ai this year, klo ge na ka bam ki lang da, pau zene anui tournament aize small tournament point ne organize tew da, aige ntha gai tournament ze na ka, perimba dibe pe ta, ai apau tournament zene, not just to play, lebi anui gu council me, anui gu church member, anui gu village elder ramme, anui kina ram du encourage tew ze, mâ advice ramme pei a hang ne. Tew ku da, zai. Aige, kelo dibe sai sui ze, anui team herok pe lamui, team herok ge full league ntha da, full league kanthabe ge 15 matches ta gu, chige anui tournament ze 10 days. Helu, team points kelangbe medai ne semi final tha gu, dai. Chige semi final ngam lube ne, anui final tha dai gu lei be. Ka lamui. To da, president du. Aji la scorer ase, first scorer. Pe zi ne, Pesuang. Short ne bau bai ku da. Nang gu audience mang ge ma rai ne la mei. Tha tona, tha mi tha lau he. Ba, ni ka hang, mi hang ru ne ma ke teammate hang ni tha lau he. Ni ka ru ne. Program. Ngongre FC. 2:30 ge. Duita goal di ne aise. Captain koi, Ngongre FC la captain. Aji jita la tu apni ne kiba share kuribo? Teammate karne aro apni khan la audience karne. Chalo, chalo, thik hai. Aji la match iman tough thakise, ta la pani iman bhal thakise. Hoibi, ki koribo? Khela tu ekjone jitibo lage. Hoi, hoi. Ena hoile tu, manu jitile se. I want to give thanks to my teammate for the cooperation in the play with the team spirit. Yes, thank you. Thank you. Sporting kelang peu da. Pe zi ne Dipeu. Nang ma ga sa ni bela mei. Mai gu match te deu ge. Ebe, ne gum tak te ne nang kiang na nang ngam da he. Elu ze, dai gum zie ne nang ni ngam mei he. Elu ze, nang ni gu player me du le he rang ai lu. Nang lung ge di tau le rang ai lu. Na. Anu player me ze su ke lung ke te he, hemena. Si ye, he ta ne. Ngam le. Ya. Nsi da.